Mbuya mono mwanche omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii ngoigena rituko riao riabeire ritoereru kegima naende nekwabeire gokwegokia ase okobwatia emerobero yonsi y'egetaseni eke iga ekero chire chitariki isano na ibere chi'omotienyi o kabere omwaka bwe chilifu ibere na merongo ebere na isato nigo yaragire ense eyemo ya bono mogoroba ekero ngokwarigania ase emesa y'amayia erio nkomanye buna narayia aya kobwaterana nabasaki baito twakwariganeirie Ase enchera ere y'oboikeranu. Korende ritang'ani kegima tiga toranyore egati aria nkwariganeretie ase enchera y'obweng'e. Oroche tobwate egetii iga, kera ebikeme tobwate esukuru eye, yaani tomanye kourwa abana baito, bamanye koirwa esukuru atambe atambe. Abaibori korwa ase esukuru ya sekondari ya Birongo kwemurungania ase okorinwa ekerasi ya Junior Secondary. We are trying to establish a people-centered justice system that enables people to live in a just and inclusive society. Ebigambero nigo bibegete emerobero y'okoenekia obokoreri obuya na obosibore ase Abakenya, oenekirie omonachi ebiina omonene. Following the tribunal's findings that allegations 1, 2, 3, 4, 5 and 6 have been proved, we unanimously find that the judge's conduct was in breach of the Judicial Service Code of Conduct and Ethics. Omonachi ebiina ase ekegambero ekenene Juma Chitembwe goakwa isiko magega y'okonyorekana namamocho atano nomo. Mwanche omorigereria aye amo nayande amange, ngokwarigania erio nkomanyie ase enchera y'oboikeranu ekero ngokoinyorerwa nabo gokoenderera gotonyora ase ensemo ere ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News, nabo gotwitwetera at Ndizi TV News, boigo ase website yaito nigo oratonyore goetera www.ndizitv.or.ke erio togenderere gosanga amange. Erieta riane Evelyn Osero, Tokobwaterana nere Joshua otakweneke buna agoikeire ase ensemo y'ebimanyererio kaba naintwe goika omoerio. Gokwarigana ntoyachake korwa ase ekaunti ya Kisii agwo ase abaibori korwa ase esukuru ya biro gose esukuru y'oboroso ya Birongo PAG eyogotoka ase ebunge ya Bobasi babeire bakwemurungania ase keria bagoteba buna nigo barinirwe ribaga rie Junior Secondary School. Na bono nigo baganirie eserekari korigereria eng'ana eyio na kobaa ribaga Erio abana barabwo, ba, abana babo nabarabwo benyorere chisemi. Omoriki oito Josephat Amisi noroboti orwo ase oboime. Ingaki chisukuru chianyare koba chikoigorwa na anene abana abange koirana ase chisukuru. Bono nigo abaibori amo naborokia b'esukuru ya Birongo PAG egotoka ime constituency ya Bobasi bagendete goichanera egetambokero gi'eserekari korina esukuru eyio Junior Secondary School. Egento anene giatoretire aa nabaibori bane b'esukuru. Negento eke gia junior secondary. Igo twabwata tokaurwa junior secondary, ntwamaete procedure nereria eye, ekero abaibori bane igo bagechire mono, igo bachire aa namariri ande amanene, abana babo batome chisukuru chiare, na esukuru eye ebwate kera egento. Na yaito gaki simbarati, machagu gaki enagosoroire, omwana nagochi korusigwa amaiso gose ngotigie omwana esukuru. Igo abaibori twasumbokire tokoburusa ubisi korwa esukuru yaito ya Birongo. Omwana agochiera ase atambe efumbi eye iga, omwana otomogurwa ase atambe atambe mpaka inka kong'anda nchia akorigia. Koreng'ana nabaibori b'esukuru eyio, nigo batebire esukuru eye enyare koba gegoikerania amagani aa, erinde banyare koba bakoenanwa Junior Secondary. Esukuru bono buna ase abana baito bachiete esukuru ya Nyabonge tebwati boremo boisaine, momanyeti bo? Esukuru bono buna eburi eira esuku junior secondary nebwate oboremo? Esukuru bono buna Nyansaki nebwate ase agara ero na egetii, lakini gaki moroche intwe nki tokorinerwa? Tiga tororerwe amabera. Iga abana mbagokurwa amaiso, abana nkoromwa bare ne chinyang'au para, tochake gosoka abana ekemambia, buna ne esukuru bagochia, tobwate esukuru iga, oboremo totabwati gaki abaibori? Chichoo totabwati abaibori? Esukuru totabwati? Inki totabwati rende gaki? Inche nare gosaba ng'a esukuru eye ebwate egetii ekenene, amaagacho etokoorete, omojumbe obiire mbuya mono, amaagacho gatokoorire esukuru, amache nigo tobwate. Abana nigo bare ororo. Inki gekogera naende tokourwa esukuru eye? Abaibori mwanche esukuru yaito eiranigwe? Nonya nabo nigo abaibori abo igo baakire eserekari ng'a mbuya mono ase okobaretera omwalimu omonene ase esukuru eyio, magega y'esukuru eyio gotaba nomwalimu omonene ase emiaka ebere yanyare koba egokoera. Ntete kobateebia ng'a ase emiaka yaetire ebere ntwabwate mwalimu omoetiticha bw'esukuru. Eserekari yatorocherete amaabera egatotomera omwalimu omoetiticha omuya, omosigete Nyasae, orache atokonyere abana. Omwalimu oyio twamororire nomwalimu omuya, twarorire nomwalimu omuya orache atokonyere abana. Bono ebirero biabo na ekurata yabo ngochia ase wizara ye chisemi aanene omowaziri Ezekiel Machogu anyare koba gakoira egetambokero kia bwango erinde anyare koba gakoenana Junior Secondary gochia ase esukuru eyio. Tware kogosaba omogaka Machogu iga, koranche ase amasikani amanene, ego chisukuru chire ang'e iga chikonye abana baito. Gavana yaito gaki Simbarati, Machogu gaki enagosoroire, Omwana nagochi korusigwa amaiso gose ngotigie omwana esukuru? Wuu! Oyominto Machogu na omogavana ntobwate okorokwa Simbarati, tari bo gaki? Batokonyera intwe esukuru eye, na intwe totware ase engencho tobwate oboremo obogare, tobwate egetii, tobwate emete, amang'ana achire ase ekerero riatagete ase aka. Ntotagete eserekari etororere amabera etoiranere esukuru eye. Bono ekurate yabo ngochia ase wizara ye chisemi ane yeteneire nomowaziri Ezekiel Machogu enyare koba gekoira egetambokero kia bwango ekerane ase esukuru eye erinde enyare koba gekoenana bene esukuru eria ya Junior Secondary. Oripoti rigetaseni kia Ndizi TV korwa esukuru ya Birongo PAG meye ward ya Basichache yere meye constituency ya Bobasi meye county ya Kisii Erikarane Josephat Hamisi. Mbuya mono omoriki oito Josephat Hamisi ase oroboti oro roikeranu. Togotigana naye nigo tokoenda ase ekaunti ya Nyamira agwo ase yarorekanire buna aborokigwa abange nigo bagendererete konyora chingaki chinkong'u anene baria bagosoa ase ekerasi ya kianda gose form one kobwatikana nobotaka obwo bore ase chiamate chiabo. Aya nigo aenekigwa rituko ria rero ase esukuru y'abamura ya Nyambaria chingaki omworokigwa oyomo Ase erieta Duke Nyatundo, abagagoikerana ase esukuru eyio atabwati kende gionsi nonya ne school fees, korende omworokia omonene bw'esukuru eyio nigo arwe obokonyi bw'okomogorera chi uniform. Aya nigo achire chingaki chisukuru ao ao chigendererete goetera emechando y'ogoikerania omoroberio o 100% transition, ekero bono esukuru ya Nyambaria nero yachakire omoroberio bene y'obwagachi bw'ebirasi buna enchera eyemo y'okorua chingaki chinyororo ase abaorokigwa. Omoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Manki noroboti orwo ase oboime. Ekero aborokigwa ba Form One bagenderete korikigwa, nigo chisukuru chianyorire omobaro omonene ase eng'encho y'omoroberi bw'eserekari o 100% transition ase aborokigwa bonsi baganeirie gosuka korwa ase ekerengo gie chisukuru chi'oboroso gochia ase chisukuru chi'esekondari. Korende ase engencho y'ogokong'a gw'ekerengo ki'obogima, nigo aborokigwe korwa ase chinka chinchaka banyorire chingaki chinkong'u. Buna nancheirwe kobera ase esukuru iga iga, ngokora nde omoki, nkobeka nde ebidii mono, erinde mambia inche mbe pilot. Omokia neganga yaye y'okoba omorundi chindege, na kukweirerete omworokigwa Duke Nyatundo korwa ase ensemo y'Etago ekaunti ya Kisii goikerana ase esukuru ya Nyambaria nonya ng'a tabwate eschool fees. Nasomete ase esukuru ya Nyakeyo Primary, nkanyora marks 378. Nkarangerigwa iga ase esukuru ya Nyambaria. Igoro nachete ase esukuru iga iga ya Nyambaria, erinde mba admitted, nyore ginkoegwa nonya na admission number, ng'ende go apply bursary, kiagera efee ntwabwate na shopping chinde. Omworokigwa oyo nigo akorwa ase enka entaka, aase atabwati mama omwabo, na ise nigo arwarete. Rigori oyomo achiete, oyomo otigarete. Ere mama nere ochiete, tata nere na agachia akarwara, akairwa nyagitari general. Naruete ororo nkare lakini ntaraba buya, tagokora gasi mono. Ase orokia omogoko omonene ase ogwancherwa gosoma ase esukuru eyio, na konyora obokonyi bwe chiuniform na ebinto biganeirie ase esukuru. Egere nsome ong'eire ribaga ri'ogosoma, na mambia nimworokie nabo nkonyara iga. Omokonyi bw'omworokigwa omonene Ongeri Isaboke nateba mbagenderete gotema ase bakonyara, erinde gokonya aborokigwa korwa ase chinka chintaka. Riria agocha nomwana, omotiga gose na egeita atabwati kende, gose ocha na ebox atabwati nonye na ebox, tabwati kende ere ase eng'encho arangeretigwe esukuru ocha gosoma. Eyio nere echallenge. Na intwe enchera eyemo gose eyende otwakonyetwe togaika ase tore. Nonya nomwalimu omonene naruete omogano oye gose ntomonyo understandeti ase akonyirwe, aikire nkarokio eki abwate amabera ng'a na inche ntare gokonya abana aba b'abanto. Erinde goikerania omoroberio o 100% transition ase aborokigwa bonsi babwenerete gotambokigwa korwa ase chisukuru chi'oboroso gochia ase chisukuru chia sekondari, nateba esukuru eyio nebegete emeroberio erinde korosia amagacho na gosiira aborokigwa. Esukuru eyio nero nonye na ogostrainigwa ye chinyomba ase bakorara gochia motwe ntoroche ng'a inche chikee nonye na ebirasi mbikee. Ekero ki oroche tobwate chitent, temporary riria ekero chibuilding nchire omwalimu omonene na ekamati yaye ya esukuru, egendererete ko koagacha bagasaine botuko na mogaso, barore ng'a abana aba banyorire ase bagosomera na ase bako ase bakorara agiya. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi. Mbuya mono omoriki oito Job Manki ase oroboti oro roikeranu. Togotigana nayo nigo abarai be chikanisa barure okoboria gochia ase abanasiasa gotiga gotumeka ebisasimero ase ogokorera siasa. Omoriki oito Dipo Nasanya namange. Abakoreri ba Nyasae nigo baborigwe koba maiso na gwetanga nobounereria bonde bwensi chingaki chi'okorandia ring'ana ria Nyasae ase baganigwe gwetenenera. Igo ndakwane ase abaminto baria bare abakoreri be ring'ana, please nare kobasaba, takoba abanto mokopapot, musiwe matabeli kwanza kwa sababu mtu umemjenga kiroho, mtu umemtunza kiroho na umemfanya kutakazika, naende inki okomoera ribaga at that same place at that same time osoa korwa amang'ana yokogunchubani naende abanto. Gosanga nomobishop Nemuel Momanyi korwa ase ensemo y'omochie obosongo nigo aerera obokoreri bwe chikanisa na amatuko y'ogosasima neng'encho yaye. Obokoreri bwabeire okwenyorera, but on the real sense, obokoreri nogochena chinkoro na koagacha abanto kemoika. Abarai be chikanisa nigo barorekanete batagogeti ase abanasiasa bagotumeka ebisasimero koraria siasa etagwenereti. Chingaki chi'okoranda ne chingaki chia siasa tebe chingaki chia siasa. Nase ki tokoa naende abanasiasa bacha tobaagache kemoika, tobaagache ase chinchera chigwenerete chi'obokristo, naende twabaa ribaga koruta emenengo amang'ana. Igo rende, bono togokoorera korwa kw'amataberi, baria tokwerigeria, totagwenereti korandia enchiri, so am putting notice to those purporting servants of the Lord. Please change rituko ria jumapili tiga ribe rituko rikorandia enchiri, abanto bachire ekanisa, epulpit ebe ase epulpit, naende tokoyeonchora yaba naende amang'ana ase ase. Ogoakana ebanga ase kera omokenya nokweng'encho enene ase ogokinia uchumi y'ense yaito ya Kenya. Bishop nigo aenekia buna ebango tari gento kegeni ase aboria kera oyomo gwetanga nobotutukanu bw'ogoakana ebango. Think amang'ana etax. Etax tari egento giachagete igoro. Ase egesongo, the tax never service the other day. It has been there. Abarai baito bonsi abaroo bono, abwo bagokwana igoro ye tax, noo bare. Buna bono, our Excellency the President is not somebody ochete igoro Ase amang'ana y'okoraa, he was a member of parliament one time and there was no any single day ere buna a member of parliament atenenete akwane igoro ye tax atebe abanto mbaro baria chitaikuni abanto mbaro baria tachiri batarure tax. That was the forum ye rituko erio ere buna a member of parliament are kobeka. Bono ochire ochake gokwana etax. Abanto bono bachake korora iga atagete gotumeka Etax eagache, which is not right. Etax has been there. Buna bono efamiri echi chiabanto abanene abanene. Gose nere na they were friends, they were together, babe bakorire amang'ana a politics together, I think the tax tetumekwa bobe. A tax has been there. Tari egento kiachagete igoro. Koripoteria Ndizi TV korwa ase omochie obosongo ime y'ecounty ya Kisii, Liethan Dipon Asanya. Mbuya mono moriki oito Dipon Asanya ase oroboti oru roikeranu. Ekiina ekio kiare kwamireria obobui bw'omo MCA bw'eward ya Gesusu Anthony Kerage Onkundi nigo giatuguterwe are Ase omonachi ebiina aye nekia buna nigo obochori bwakorekanete ase enchera ere y'ekeene naboigo obwasioku. Okwana chingaki echio nigo abarai bande bamokoboko na komogania koenekia buna ngoikerania are chiira chiria abete gakoriera abanainchi chiokoreta amagenderero. Neke eria giachagete omotienyi o kianda, kiairire emetienyi ang'e ene, erinde kere. Igo kiabegetwe amo noyominto oyo twarenge nere ase esegi eye ya siasa, ang'e mono taisanegete enchera chikura chiagetwe, naki kiagerete akabeka ekina, lakini rituko ria rero omomagistrate okorokwa Stella Abuya, nakenacha naende oteba abanto ba Gesu mbuya baagete chikura, bokora tibwarenge ande, chikura echi nchibiri chiagetwe nekeene, naende enchera akebeka, oko nakwo kwarenge okogania kw'abanto. Nonya inche buna nare konya gotara ngoboria narenge abanto gose chikura echi nchiagetwe bobe kulingana na barabwo. Bono igo omomagistrate oria nakebeka buya ng'a chikura echi nchiagetwe buya, abanto ba Gesusu mbagete chikura boronge naende tiyabwenerete monto koenda kobeka ekina naende kotini. Lakini rende nkiagambwa buya, nkiera buya, bono nogokorera abanto emeremo. Kwanza kupiga shukrani zangu kwa mahakama kwa kupata rafiki yangu kuwa mshindi wa eneo la Gesusu Ward kama MCA ambaye alichaguliwa na wananchi tarehe 9 mwezi wa 8. Tukizingatia kwamba hizi kesi ambazo zinawekwa zilikuwa zimezuia vitu mingi. MCA rafiki yangu Nkundi angeweza afanye jambo lolote ikiwa alikuwa na kesi, lakini sasa vile kesi imeisha, na tumai kwamba ataweza shirikiana na sisi sote kufanyia watu wa Gesusu maendeleo na kuhakikisha kwamba ile ahadi alifanya na watu wa Gesusu tarehe 9 inatimia. Omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto rituko ria rero nigo aumerana nabarai abare abachumbe korwa ase omorengo o Azimio la Umoja One Kenya korwa ase orogongo rwa Nyanza egeikaro giakorekana ase enyomba y'oborai ya State House ime omochie o Nairobi erio gokwanera amang'ana ao ao ayio arengete okobwaterana nabaye gokora amagenderero ase abanainchi bonsi. Omonachi ebiina ase ekegambero ekenene, Juma Said Chitembwe nigo agenderete konyora chingaki chingong'u neye magega y'eke gose ne abanakamati abwo bare 12 kobekwa na erio gose gokora oborinkoria igoro y'amamocho ayio abete gakomonyora. Nigo ekamati eyio yabekire oroboti oroikeranu Buna chitembwe nigo anyorekanire namamocho atano nemo agwo ase, gose atano nomo agwo ase oroboti orwo rwaenanwa gochia ase omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto ase arache korigereria na korua oroboti rw'okobwatia. Following the tribunal's findings that allegations 1, 2, 3, 4, 5 and 6 have been proved, we unanimously find that the judge's conduct was in breach of the Judicial Service Code of Conduct and Ethics, Regulations 2020, amounted to gross misconduct contrary to 168.1E, 168.1B and E of the Constitution, and in accordance with Article 168.7B of the Constitution, we therefore recommend to Your Excellency that the Honorable Mr. Justice Said Juma Chitembwe be removed from office, from the office of Judge of the High Court. Gokwana chingaki ariganie oroboti orwo korwa ase omorai bw'ekamati eyio omonachi ebina Mumbi Nkugi, Doctor William Samoei Ruto nigo ateba buna nigo arachie kororigereria boikeranu na gokora aria agwenerete gakobwatia richiiko ri'ekatiba y'ense ya Kenya. The more responsibility we have, the more power we exercise. It comes with huge responsibility. and equally major accountability. There are inbuilt mechanisms in the Constitution to take care of any situation. If we properly interpret the Constitution, we can be able to take care of any excesses by whatever office holder. And therefore, for us to be a country built on the firm foundation of the rule of law, we must always keep to that narrow path of the rule of law and avoid extra constitutional, extra legal means of dealing with one another. It points clearly and squarely that uh, if any arm of government, including the hallowed judiciary, go beyond the law, go beyond the constitution, there is a mechanism for necessary corrective measures that can be done. It is therefore absolutely not necessary to lynch any public officer in the court of public opinion or in any other place. If we have issues with anybody in whatever office, we just need to follow the law, we just need to stick to the constitution, and we can sort out whatever issues that we have with uh, whatever public officer that uh, we believe is not acting in accordance with the mandate or the constitution or the law. Omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua nigo akumeire okomentekana kw'omobaro bw'abanto bagenderete kwambokerigwa ebinyinyi b'enyamore ime y'ense ya Kenya abwo barorokanire mono koba eke abasae b'ekegoria geke gokwana chingaki echio Gachagua nigo atebire buna okoborwa kw'emeremo naboigo emechando ende emenge nere koirera abange kwenyora ase amakong'u buna ayo. Nigo boigaenekire buna eserekari yabekire emerobere isaine yokoenekia buna ngokonyeire abasae erio kobatorwa kobatoria korwa ase okonyora emechando enga buna eyo. It's a challenge in Kenya uh, is coming back. Though the numbers have reduced drastically, we have a new challenge of our young people, the young population, the adolescent age, the teenagers, and it's quite worrisome because uh, that is our the generation that we rely on for developing this country, and that is a group that is uh, mostly affected, and uh, especially so during the COVID period. I think uh, this of our young people staying at home and interactions among young people and being quite a bit irresponsible and probably lack of proper knowledge and education in matters HIV and AIDS has led to serious uh, um, rise in number of infections as well as teenage pregnancies. We must encourage local manufacturing and what this office is doing is to unlock bureaucracy and red tape. The president has created a ministry for trade, investment and industry to have partnership with investors. Omonachi ebina omonene Lady Justice Martha Koome nigo aenekire buna ebigambero mbiariganetie boikeranu erio goikerania obokoreri obuya nabo igokoenekia kera omokenya onyorire obosibore bwaye gokwana ase egeikaro giogokwanera obokoreri n'ababwatani ao ao nigo Koome akambia mono ase ababwatani ase esiro babeire bakorwa na goteba buna mbachikogendera kobwaterana erio koenekia onsi abere gagoikeraniwa ase abakenya. Concerning our dream for the future of the judiciary as captured in the social transformation through access to justice, the vision for the judiciary. As championed in the vision, you will notice that we are working towards establishing an independent and strong judiciary that is responsive to the justice needs of all our people. You will also notice that we are trying to establish a people-centered justice system that enables people to live in a just and inclusive society, in a big dream that the judiciary is trying to realize for the people of this country. To realize this big dream, we need partners, we need collaborators, we need friends, we need people who can encourage us. Therefore, receive our gratitude and appreciation for the support that you have extended to us that has so far enabled the judiciary to emerge as a key anchor institution that is able to play the role of ensuring national stability and social cohesion in this country. Goikera igo mwanche omorigereria na ongokorera amaya y'ensemo ase enchera y'oboikeranu, korende aya amo naende amange toumerane chikoraga chinsa isato. Kero ngokoinyorania nabo koenderera gotonyora ase ensemo ere ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News, nabo gotweet goetera at Ndizi TV News, boigo ase website yaito tonyore goetera www.ndizitv.or.ke. Erieta riane Evelyn Osero nigo twabwaterana nere Joshua Auta kwenekia goikeire ase ensemo y'ebimenyererio tware oborigereria bore obuya.